Ozora media men nono sung lamsogo tai hambairo sini senior citizen coordination of bodol ni nginai tai singo zora manka sini bakhani kop kisa sung sarani abo particular angka aro sini ya pawo kagojo sokokya thangnai march ni 2 tarigo Delhi wo je agreement nglaioi tam-tamo oro suijaka ekai sab-sabo soirika apura sinten tongo tamke sung oronuka agreement between government of India, government of Tripura and the indigenous progressive regional alliance mane Tripura mothabai but je tin party kathalaioi sini Tripura sani hamkraini bagai je samung tangai kasanani boksani ui boksar ui yapari rui goshi lainai sini o Tripura sani bagai 14 loko Tripura sani bagai je tui phemani amon sang lam soka khabai kubai sini o senior citizen coordination motha ninginai abisung oila je Tripura motha songsanai yapang sini borom gonang sini bobagra produk kisur deb bormano dalai kisung khapang klugui hambairo tai bono sung lobo bini shakbo ka hamungtung besang tebo bo abai ke bengtung jadi sung hamsai pasanani tai bini logiwo je mothani leader of thangai soirika jini borom gonang Bidhan Sabha ni birodhi doloneta Onimesh Deborma tai president Mr. Bijoy Kumar Rangkol tai belai hambai tekesa central government awon is particular sini Narendra Modi ji no borom gonang ekai initiative naka home minister borom gonang home minister Amit Shah at Tripura ni government nginai sini chief minister Dr. Manik Shah boni jugale mai chubomo bai o agreement kaham ke englai manmani bagibo bonus hambairo ebong kha kahmiya pharo gesung paithago khulumoi jotono sini Tripura hani tama wansa tama sini Tripura sa sung o agreement sarai tisawoi 14 লক্ষনি চিন্তি প্রসাদ যে সানানাং তমন সাইমিয়া আবন সার থানে ও ত্রিপুরা হানি ওয়ান জি বসনো বসন কবগজাও বর বসনো নাংকে ককাহাম বিতিরথং খাপাং সারথং একে তেগেসা ত্রিপুরা মথানে যত তংখুরে অমর খাপ ফুরজানাই বা যারা খাপ ফুরজাইয়া কবন সিপিএম কংগ্রেস বিজেপি তে কবন মথা বদল তংলাই চিনি ত্রিপুরা সারমুক সং কবনো সঙ্গ চিনো coordination committee ni binai tho jotono sing yak paksa khlai sini dofani bagai thinani bagai kahamni bagai sing yak pakroboi jotono ko biti khlai sing logeri thanglene antoto ko biti rithani ekai sing khapang khulugoi kaisa te kaisa na hamjagai thanjagai thanglai nangnai amon chini ko bong gale hambai